22 chayna riki kirisqakunapas achka karqa, bomberokuna rispanku chaypi yanapakullarqaku nispataq riq nin. Chay ima horataq chay karqa más o menos ninararay karqa 10 horasta riki hora local Perú, más o menos 8 de la noche riki kay hora Perú, pero kaypiqa tutapim kachkanchu, lapiqa punchawmiki. Entonces, horario local más o menos 10:30 de la mañana chay horata chay pasakurqa riki. Nin riki chay localpiqa, o sea, chay fabricapiqa karqa kimsa plantas nisqan, o sea, kimsa localkuna nisunchik ya, nispa nichkanku riki. Chay ukupi riki yaqa hayka waranqantin runakuna llamkapakullanman kasqa ninkutaq riki. Chay wakinkunaqa ayqikurqakuchik. Chay fábrica litio pertenecesqa kay empresa Aricel nisqanman riki. Empresa Aricel chayta riki takuchakuchkanku imaynanpis chay tuqyarun a propósito chay tuqyarachinku o ichachum falla técnica o falla fabricapi ima fallakunapas kachkanmi hasta carrokunapas ruparispanmi tukun riki qarallanña chaynachu pasakurunpas. Bueno, investigaspachik chaykunata haypanqaku. Bien, wawqichallay panchallay, mas rimariy kachkarqa Seulmanta, pero chayllapi tukuchaykusunchik, chaymantaña tiempo kaptinqa rimarisunchik chay hukninmanta. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna qayninpa willarqaykichikña kay mama Hanna Pérez de Cuellar, paymi riki proyecto leyta ruwakuykun, Congresoman aparachin, hinaptinmi Congreso aprobaykaramun privatización del agua nisqanta kay yakunchik rantikunankupaq. Pero kay yakunchikta rantikuyta munanku porque leyqa ya lluqsiramunña, Congreso ari niykamun, ejecutivoqa ya chayta riki firmachaykunku ña publicasqaña kachkan. Pero rantikunankupaqqa mana riki negociochu rantiqninkunapaq, chayta seguramente ninku riki, no negocio pues mama Jania, baratollatam Perupiq yakumanta paganku nispa. Huk lawkunapiqa precio precios kay yakumanta pagayqa. Pero anki kay Huamangapi upyaqkunaqa preciotañam pagachkaniku niswanmi, pero maykamaraqya subikunqa, al doble nichkanku subinanpaq. Y kay mama Jania ña riki incluso allimantam subinqa precio nispan nichkarqa, manam sentinkichikchu chay subisqanta nisparaq. Pero ichaqa ña institucionkuna como Colegio de Abogados de Puno, decano tayta Edwin Flores Castillo, payriki denunciata presentachkan, denuncia inconstitucional nisqanta kay decreto legislativo número 1620 que aumenta sustancialmente el precio del agua, yaku wicharinqa, porque a nivel nacional yaku wicharinqa, mana Limallapichu. Manaraq wicharichkanraqchu, manaraq sentinchikraqchu, ni reclamotapas ñuqanchik churachkanchikraqchu. Cualquier momento subiramunqa, incluso chakrakunapipas subinqa, lliwchapim subinqa wawqillaykuna, porque lliwmi rantikusqa kanqa. Chaytam kay gobierno mama Boluarte riki ruwamuchkan. Poco a poco rantikuwachkanchik puchuqchakunata wawqillaykuna. Yakunchikta rantikunqa, Petroperúta rantikunqa, aeropuertota rantikunqa, chay AFP man lliw rantikurunqa kay sistema salud nisqanta. Chay puchupachaqkunata empresakunata lliw tukurunqa. Hinaspa hasta ñuqanchikkunata rantikurasunchik. Ni cuentatapas sukusunchu porque pakan pakanllam rantikunku. Llaqtaqa qawanchikpi imapas kaptinñam reaccionanchik, mana chayqa mana. Cuenta tukurusun hinaptinqa ya yakupa dueñopas kasunñachu. Aunque resolución ni Anamanta hamuchkan. Anapas rantikusqaña kanqa. Pero cuenta quqkuna kachkanku como Colegio de Abogados de Puno, tayta decano Edwin Flores Castillo, pay presentachkan acción de inconstitucionalidad nisqanta kay decreto legislativo 1620 paq rika, chay yaku wicharichiymanta. Chaynataq nichkan rika, kay empresakunas yakuta hurqunmanku maymantapas, mayumantapas, pukyumantapas, allpa ukumantapas rantikuwananchikpaq. a través de asociaciones público-privado, el famoso APP, chaynintakama. Kunanqa chay APP cuentotami kirikuyachimunku tema de privatización. Tumpa as estadopaq, estado ninallapaq, pero en realidad dueños kanqa privados. Entonces famoso APP, chaynintakama rantikuyta munachkanku, chaypaq riki nichkananchik wichariyta deben riki kay yaku chay empresakuna rantina, mana chayqa mana rantiyta munanqakuchu. Nichkan riki kay yaku wicharikunqa hasta 400%, hasta 100%, 100% doblemi, 400% riki casi 4 veces wawqillankunapaq. Sichum 10 solista pagarqanki, manan 10 solistataña pagan, 40 solistaña. 20 solista pagarqanki, manan 20 solistañachu, 60, 80 o 100 soles chaytaña paganki según. Y llaqtaqa ni cuentatapas qukunchikchu chaykuna kasqanta. Ojalá kay abogadokunapa presentasqan papelkuna funcionarullanman hinaptin amaña riki yakunchik rantikusqañachu kanman. Nirqaykichikmi ima kay mama gobiernoqa lliw campesinokunataqa rantikaramuwanchikñam chay Agenda 2030 nisqanman. Kamas cargoman asumiykuspallam chayta ruwarqa, chaymiki kusispa riki kay mama Boluarteta allinmi allinmi kaq munasqanchikta ruwachkan, hina tiyachun. Lliw llapa imankunapas rantikuyninchik tukunankama nispa riki hatallichkanku. Imaynaña hakaynaña huchasapaña suwa suwaña pay wawqin turin o llapa ministron pikunaña maykunaña kaptinpas, aquí congresollamanña qullqita hapichiptinpas, hatallichkanku porque aunque chay corrupcionkunata qhawachkaspapas. Gobierno kaspaqa imatapas haykatapas ruwakuchunña, tiyachakuykuchun, ganachakuykuchun, suwachakuykuchun. Chaymantaña chiki justicia peruana haypaspaqa haypanqa o manapas. Mientras tanto ñuqanchikta importawanchik llapa imanpas quwayninchikmi nispa chay hatun chay élite nisqan élite, o sea chay umakuna paykuna riki piensanku rikaw. Chayñataq chaynallataq tayta Wayki, Waykisito, maytaq chay Waykinchik kaypi tayta Wayki Oscorima, paypaq ña firmayta qallaykunkuña kay Huamangapi, igualito Limapipas ña Aliagapaq firmachkankuña, kay Wayki Oscorimapapas firmachichkankuña. No sé, firmachichkankuñachu kay San Juanpaq, kay Uliసిspaq, Vinchospipas manaraqmi firmachinkuraqchu, aunque ña niraykichikña kita rantirunñam nispa, pero manaraq firmachiy qallarinraqchu. Porque gastomi chay firmachiypas, huk kaqninchik mana animakuchkanchu sapa punchaw chaypi tiyaraspa firmachiyta rikaw. Porque iman mikunqa, iman yakullatapas tomaykunqa. Tiene que haber algo, pues, chay promotorkuna riki kunan quizá pulladata imata ruwaspapas rikaw, chay firmachiqman. Kanan personal rikaw, mana riki campañapi hinachu, campañapi nisqa riki. Hinataya gratis yanapakurusaq como hatillinkichito, ganaruptinchik ya huk puestochata quykuwanqa como gerente de obras nisparaq rikaw. Yanapakunku, pero en caso de revocatoria manam chayqa kanchu. Chay promotorkunam qullqinkuta gastakunanku rikaw, hinaspapas rindinan cuentata, aunque wakin promotorkunaqa pulladakunata, aqullakunata ruranku o institución kaspaqa chay institución yanapan, en fin, chaynami. Pero kay Huamangapiqa pitaq chay quita revocatoria nisqanta kay tayta Waykipaq rantirqa? Frente Defensa niki. Y como Frente Defensa kachkan qullqin, kachkan miembronkuna, y chaykuna riki lluqsichkanku, hinaspas ña kay Huamangapi firmachichkankuña riki wawqichallay panichallay. Apuesto mana iñaptikichikqa kaypi churaykamusunchik chay WON, WOW ninchu chaypas, Movistarpas, Claropas, ya has hecho recableado, igual nada. Ahí estamos con déficit de internet, haykapicha internet allichamunqa. Bien, kay kaypi kachkan, abruyarikusunchik presidente frente, no frente defensa, sino presidente de revocatoria, comité revocatoria. A ver, wiñachaykachisunchik ya kay tumpachata, ahora sí creo. Ajá. A ver, kunan eso uyariykullasunchik. Programa de que sí estamos saliendo a las calles ya, recién a recolectar las calles, ¿ah? Porque estaban que se burlaban de nosotros. El primer punto es la casa del maestro, que es el local central, y ahora se están creándose más puntos en diferentes lugares de nuestra ciudad de Ayacucho, pero también en provincias y en distritos. Entonces, es una tarea ardua, ¿sí? Sabiendo que nos enfrentamos, que serían organizaciones delincuenciales que manejan, pues, la logística, que manejan empresarios, proveedores, que manejan trabajadores y tienen ya separado una cantidad de dinero para poder contrarrestar y boicotear este proceso de revocatoria. Pero nosotros contamos con la fe, organización y contribución del pueblo ayacuchano, ¿no? Nosotros creemos en nuestro pueblo, creemos en sus organizaciones y además vamos a hacer llegar un oficio más el planillón de revocatoria a todas las organizaciones, tanto políticas, organizaciones sociales, colegios de profesionales, colectivos y a todo tipo de organización para ver, pues, su compromiso que tienen contra la corrupción, contra un enemigo común que es la corrupción, el terrorismo de la corrupción. Es así de que nosotros vamos a hacer llegar todos estos documentos con la finalidad de que se definan, pues se traza una línea. Van a apoyar, respaldar los actos denigrantes, corruptos de un gobernador y toda su cúpula de ayayeros y jatirincos, o van a apoyar, pues, al pueblo con la finalidad de erradicar la corrupción, ¿no? El local, reitero, el local central es en la casa del maestro, pero sí, vamos a recorrer, como me estás viendo, con una cajita para nosotros recolectar, voluntariamente nos apoyen económicamente, porque necesitamos nosotros más planillones, necesitamos más copias, necesitamos más huelleros, necesitamos más lapiceros para mandar. En provincia nos están pidiendo, en distrito nos están pidiendo. Entonces es así que estamos nosotros autofinanciándonos. Acá no hay, pues, mano negra, acá no hay empresarios, acá no hay coimas, acá no hay robos, acá hay voluntad del pueblo organizado. Estamos solicitando, va a haber acá en la ciudad de, en la Plaza de Armas, en el Parque Bellido, de igual manera el 28 de julio y asamblea, ¿no? De igual manera descentralizado en varios distritos que hay compañeros que están formando ya su mesita para realizar así diariamente la recolección de firmas, que necesitamos mínimamente diariamente por lo menos 1.666 firmas para poder nosotros llegar a los 150.000 firmas. Pero imagínate, teniendo solamente 20 puntos diariamente, a ver, a 200 firmas, estaríamos hablando, pues, de 4.000 firmas diarias, ¿no? Entonces yo estoy convencido que sí vamos a lograrlo, ¿no? ¿Hasta qué fecha es la presentación de firmas? Tenemos hasta el 11 de octubre, pero nosotros no estamos, diríamos, teniendo un tope hasta el 30 de septiembre, cosa que de esa manera vamos a nosotros consolidar de toda la región de Ayacucho, subirlo al sistema, ¿no? Y llevar a la RENIEC para la verificación de la firma. Ay, wawqillaykuna, pallaykuna, claro y claro, uyariykunchik. Hasta 30 de septiembre, ninchu, chay punchawkama riki kay, octubre, ninchu, chay punchawkama riki kay firmakuna huqariy riki, aw. Revocatoria nisqan, ima killallapiraq kachkanchik, mayullapiraq, ya mayo, mayo nichkanña. Ay, vida, mayullapiraq ñuqa kachkani, juniollapiraq kachkanki, junio pukuchkanki. Ya julio, agosto, ya iskay killaraq, aw, iskay killa nisunchikya chay llamkaykunankupaq. Chayqa kaqay nichkan casa del maestro, chaypim llamkachkaniku sapa punchaw nin, pero ichaqa kay Huamangapi 28 de julio, parque, asamblea, chaykunapipas huqarisaqku, pi asociación, pi institución pas huqariyta munaptinqa quchkasaqku planillonkunata, pero kaqay nichkani parte económica nisqanmantapas. Claro, claro. Chay económico nisqanmi riki necesario, porque chay firmachiqkunqa wakiq voluntariamente o quizás chay institución pertenecenku, no sé imaynata chay ruwachkanku, pero aunque manaña mikunankupaq, pasajinkupaq ya kaspapas, pero necesita lapiceros, necesita huelleros, necesita copias. Chaykunapaq presupuestota necesitachkaniku, qullqita necesitachkaniku, nichkanmi claro, clarita. Igual Carmen Alto, igual Vinchos, igual, ¿no? Ay, chay, chay chiki, chay qullqimanta mana animakuchkankuraqchu, riki, O chaytaq rato firmachaykachisun nispachu, una semanita correteamos canto en canto, hacemos firmar nichkankuchu, no sé. Pero kay Huamangapiqa hasta septiembrekama, hasta octubre firmachina entregana, Agosto, septiembrekamam este ñuqayku huqariykusaqku firmakunata nichkanmi kaw. Bueno, imapiya tukurunqa porque kaymantaqa más rimariy kachkanqa riki avanzasqa mina seguramente ñam tanto ña ñam haypaykuchkanña nispa seguramente willakunqaku riki wawqichalay panchalay. Ñam hayparachinchikña apachkanchikña nispa kuna willakunqaku chay kusiyllawanña seguramente apanqakupas chay planillakunatapas kay Oficina Nacional de Procesos Electorales chay ONPE nisqanman Jurado Nacional de Votación chay chayninkunaman aw bien. Chaynam kachkan kay caso Oscorimat, caso Wayki. Wayki. Ay, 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 kichwa rimaqkunapaqqa manachi waykiqa miskinchu riki. Waykiqa riki entre mana ni waykipaschu, sino wawqi. Wawqi ninchik riki entre hermanos, ¿no? Entre hermanos. Wawqi, wayki. Qhari warmiqa mana riki waykichu, sino es turi, y wawa y qharipa hermananñataq riki imam pana, pana. Warmipurañataq ñaña. Turi ninman kara o turay o tipo cusqueño o turi ninman karqa tipo ayacuchano chanca. Chaynapi allinkaman kara. Mi wayki mi yunta Oscorima nispataq ninman rika, pero wayki kantanmiki chay mana allin rima ukupiqa wayki ima ninanta warmita riki iskay wawqipura o chullalla warmiwan iskay wawqipura es wayki pues, ¿no? Chay rimay kantaq rika, chaymi chaymi a veces tupachinchik. Bien, ahí está el caso del wayki. Qhari aymarunqakupas, porque algunos comentarios, según comentarios riki haypa aymarachispa qarqurunqakuchu tayta waykitaqa nichkankuma. Wakinñata nichkanku amaya waykichanchikpaqqa paralizakurunqa obras. Ayacuchun manaña ruwanqañachu payta qarqurusnatinqa chay pasñacha quedarunqa atinqachu ima rurakuyta chay pasñacha kusisqañach kachkan. Que saquen nomás a wayki ya pa que quedarme nichkanñapas chika. Pa que quedarme nispa. Bien, chayñataq riki kay leykunamanta qhawarispaqa kachkantaq huk comunicado o pronunciamiento nisqan rika de fiscales de familia y coordinadora nacional de Programa Nacional de Justicia Juvenil Restaurada, Ministerio Público, paykunam riki nichkanku kay ley 8566 2023 del Congreso de la República nisqanmanta. Chay leypim nichkanku porque kay delincuencia nisqan kay sasachakuy chay asaltos, chay robo nisqankuna riki warmakunawan qallarichkan rikaw. Y achkaq warmakuna 16 watanmanta hanaymanqa chay ukupiña tarikuchkanku. Hinaptin riki necesitan claro allin leykunata riki sumaq wiqaw tiqusqata. Imapaq chay kay musukunatapas chay suwa suwa musukunata chay delincuente musukunata wañuchikuq sicarios musukunata uchku wasiman apaykunankupaq rikaw como presotaña rikaw como sentenciado porque ari warmakunata apaytaqa apaykunku uchku wasiman pero mana niki cárcel nisqanchu o sistema penitenciario. Santon cumpleaños kay pachaman paqarisqan chay punchawmantan ya mayoría de edad chaymanta uraymanqa menor de edad protegisqa kay código de niños adolescentes nisqanwan. Chaykunapa contranpim kachkan kay leyqa nispa wawqillaykuna nichkan. Chay códigopa contranpi chayñataq chay convenios internacionales chaykunapa contranpis kachkan. Y chaynampapi kay fiscales de familia y coordinadora nichkanku ama ya chay leyta mastaqa tanqachunkuchu hasta aprobanankukamaqa ña primerapi aprobarunkuña faltachkanraq hatiqnin rikaw primera votacionpiya. Pero kay fiscales de familia coordinador ninmantaqmi ya warmakunapaq ya rikaw chay 60 16, 16 watanmanta hanayman imapas huchallikuq ya pagachun ya huchanta, icha manachu paganankuta munanpas, no sé. Delincuente, delincuente piña 16 warmakunaqa yuyaysapañami kunan tiempokunapiqa. Sicariato, chaykunam dedicado. Chay atipanakuy kachkan llapa congresopa ley aprobamusqanwan lliwchawan yaqa lliwchawan wawqillaykuna reforma constitución nisqanta kay congreso kachkan. Institucionkuna nichkanku kay leywanqa ñuqayku mana acuerdochu kaniku, huknin institución nin kay leywanqa acuerdo kanikuchu nispa, kay ley de agua chaywanpas nichkanku ñuqa ñawinchachkanchik ñuqayku acuerdo kanikuchu es inconstitucional nispa, chaynam kachkan. Atipanakuy kay congresopa huchanpi wawqichalay panichalay. Rimari man rimari kay programaninchikpi apurawchallamunña kay programanchikta tanqarillasunchik chay willakuykuna qiparullanqa. Ari kay willakuytaq chaykamun kay Ayacucho lawmanta, kay Ayacucho lawpi tarikullasqa los buitres de Querobamba, kay Querobamba Apurímac lawma, chaypi kaqkunachik hamun imaruspanku kaypi qisachakururqaku, wasichakururqaku rikaw chay ankalaway hina, ankalaway pisqucha, suwa suwacha imatapas chay apaqa chuchaykitapas aparuq chay qisachakurunmi, hasta tipanaykikunatapas apanmi chay tipanaykita sayachakullachkan hawapi, qhawarikuptiykiqa kanñachu, kaychallam dejaykurani ankalaway aparus qisachakurun. Chayna ankalawaykuna kaykuna los buitres de Querobamba, paykunapa makinpi kasqa armas ilegales, balakunaya, explosivos, chay dinamitas, cohetes, chay cohetones chaykunachik, y 125,000 soles, 125,000 qullqipas. Chay achka qullqis wawqillaykuna paykuna, chaywan huk carrota rantikuykuwaq. Chay taxa carro Hyundaichakuna imatin chay imatin chay taxacha chay Toyotachakuna iskay ima chaywan rantikuykuwaq. Chay banda de buitres de Querobamba, buitres nichkan, ankalaway nichkan. Paykunata chay intervinieron rik Policía Nacional Perú, de la región policial Ayacucho, División de Criminalística Ayacucho, chaypitaq umallaykurqa coronel de PNP Jorge Enrique Fernández Miranda, chaypi hapirunku kimsata chay mana allin wiraquchakunata nichkanmiki. Astawanqa pasar astawanqa kay mana allin wiraquchakuna hapiy karqa kay centro poblado de Casapata, Querobamba, provincia Sucre, Querobamba Sucrepi, Apurímacman tumpachkasqani, tumpachaykulaychu. Casapata o Quero, claro, por eso le llaman buitre de Querobamba, pues sino kikin Querobamba llaqtapi chayana suwakuna karqa. Provincia de Sucre, Ayacucho. Chaysi riki kay wiraquchakunapa sutin Raúl, 39 años, Ruimer Benedicto, 25 años, y otro Raúl, iskay Raúlkuna, 25 años. El otro Raúl es de 39, el otro Raúl 25 años. Iskaynin Raúlkuna tupasqa apellido, ¿no? AL, el otro también es AL. Paykunapa makinpi kasqa huk carropas, camión W51774. Chay ukupi tarinku riki kay Maxan, Fenexa, Riocap nisqakunata detonador de mecha de 100 piezas. Chay dinamitakuna, ¿no? Detonador de dinamitas. Armas de fuego, pistola, o 2000, más de 2000 unidades de cartuchos de dinamita. Achachalla, imapitaq dedikakun kay wiraquchakunaqa. Minero ilegalkunam rantikun chaykunata. Imapi utilizakun chaykunata. Chaysi chay watucharachikuspanku mana ima niytapas atisqakuchu. Pipataq kay nispa niptin policía chayna tapun nispa niptin upallalla qhawanakusqaku. Porque huchayuq kasqankuta riki cuenta tukunku chaynapi chay pasakun riki. Hinaspas paykunata riki acusachkanku por delito contra la seguridad pública, tenencia ilegal de armas de fuego y explosivos. Chaynawan paykunata acusachkanku. Hinaspa paykunata riki uchku wasiman seguramente saqaykachinqaku riki. Chayna pasakun kay Querobamba nisqanpa wawqillaykuna tariykuna, los buitres de Querobamba ankalawaykuna hapirachikullasqa. Chaykuna chuwakunapas suwakuypi dedicakurqaku imapi dedicakuqkupas porque banda criminal nispa ñachkanchik astaqa mana willawanchikchu. Mas rimari riki wawqichallay panichallay mas rimari kay Limapitaqsi riki kay Me Perú nisqanpi wasikuna wichikuyku urmarun derrumbe ninchik chaynaru panillanchiktapas sasachakuyman aparullan chay wasi ñitiruspan. Chaymi riki nin kunanqa ña riki kay puyu puyu punchawkuna chiri punchawkuna chayaykuña Limamanqa wapiqa riki todo chirillaña husnirikuchkan riki. Kaypiqa chirimuspapas rupaychakunata chaskichakunchikraqmi qunichaman intichaman lluqsimuspaqa. Llamkapakunkichum llantuchapi chirillapi, llamkapakunkichum rupaychapi rupayllapi, chaymi sufrinchik kaypiqa. Pero timpuchachakuykuspaqa recreopi o docepi nispaqa ya a veces sintikachaykunchik ya. Chaypi nichkan achka wasikunas wichikuykun kay mama Seti Waratapay paytas ya ñitiruspan yaqa wañurachinman kasqa. Chay qusanpas ñas nisqaña kay wasiqa wichiykunqachusmi. Kay ayllukunapaqsi riki wakiq wasikunaqa lliwri raqrarunña, wakiqkunapaq wichiykarinñas partinkunallapas hatankunallapas hinaptin yanapakuyta mañallachkanku riki damnificados nisqankunapaq. Paykunapaqsi yanapakuyta mañakuchkanku frazadakunata, colchonkunata, camakunata, chaynata riki mikunankupaq imapas kaqkunata menajes otaq riki de consumo riki remedios, aceite, kachi chaykunata. Siempre necesitan riki sasachakuypi kaqkunaqa chay yanapakuykunata riki. Ay chayna wawqillay panichallay pasakuchkan llaqtakunapi. Ari pitapas maytapas kay sasachakuykuna pasallawaswanma. Wawqillay panichallay qawan qawanllay kasunchik. Bien, chayñataq kay La Libertad nisqanman risunchik, kay atentado sasachakuy chaykunamanta qhawarichkanchik. Wakpiñataqsi kay minería La Marsa nisqanta wak La Libertad lawpi dinamitakunata tuqyarachinku mina punkunapi ukunapi hinaspan hasta presokunatapas chaypi kachichkanku, chaytam sutichanku rehenes nispa. Chay sasachakuysi karun wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw martes punchawta kay minería Marsa nisqanpi. Chaysi tarikullachkan kay Llacuabamba Pataz La Libertad nisqanpi. Chaymanriki achka wiraquchakuna yaykurun hinaspas tawa llamkapakuqkunata cuartopi wichqarusqaku riki. Hinaspañataqsi chaypi dinamitarqarinku riki uchkukunata chay empresapata riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan kay empresa minera tarikuchkan ancha sasachakuypi porque llamkakusqankuta riki lliw perderachipun. Mana chayllachu astawanqa riki mikuy apakusqankupas ya tukurqarinña riki chaypis kachkanchik anka mikuymantaqa mana rimanchu ñaqa. Pero nintaq chaypi karqa explosivos chaykunatapas wawqillaykuna pachaykuna hapirispansi tuqyachinmanku kasqa riki. Huk minera, minera mana huk minerachu mana pasakuchkan kay Perú suyunchikpiqa yanqachus. Antes chay huk ratolla chay rehén nisqankunata watuchaykurusqaku. Chaymantaqa kachaykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna mana maqasqa, mana tupasqa lluqsimullasqakuñas. Chay actos de violencia chay empresa minerapaq kachkan son empresas legales, formales chay empresaqa mana chay minera ilegalchu. Chaywanmi nichkanku kayna empresakunatapas chaynachkanku chay mineral ilegal nisqankunatapas tenqa imapiña tarikunchik total inseguridad ciudadana nispa llakisqa kachkanku parte económica nisqanpi wawqillaykuna. Así vida. Chaymanta kay empresamanta hinalla rimarisqaqa mana riki primera vezchu kay pasakun ñas pasakusqaña puntakunatapas. Icha cupo nisqantachu chay gerententa mañaymachkanpas gerententa mana quchkanchu riki kay empresa minerapa gerenteña mana quchkanchu hinaptin chaykunataqa ruwaymachkanku. Podría ser también kanmanmi chaynampapas. Hukkunapas kanmantaqya. Porque nichkan kaywanqa mana chay empresas formales nisqallantachu afectachkan. Chay informales nisqantapas afectachkanmi. Nispa riki willarimullawanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi tukupayninmi chayaykuchkan, pero achkacharaq kachkan willakuy. Chaymanta a ver kayta rakiykusunchik. Chaymanta tukuparusaq. Kay represa Pallqa mamallay mama kaymanta rimarisunchik astataq. Yaqa chunka watamantaña chayraq arinqaku kay Pallqapi chay quchata. Yaqa chunka wata llamkarqaku. ¿No? Y chaynataq llaqtanchikkunapis kachkan, caso Ustuna qucha haykapichu tukunqa. Y kunanqa yachasqanchik kay mama Boluartewan kay wayki chaqrukusqanrayku presupuestota cortaramun kay gobierno regional Ayacuchopaq y wakin proyectokunas mana presupuestoyuq rikurikurullanku wakin proyectokunamansi chay qullqinkuta lliw apakunku chaynakuna pasakuchkan kay gobierno regional ukupi y mana chayllachu firmakunatas huqarichkankutaq Frente Defensamanta kay tayta wayki qarqunankupaq. Ñuqamantaq allin, ¿no? Yaq chunka wataña chay Pallqapi chay qucha ruray qallarichisqanku y ña tukupayninmanña chayaykullan prácticamente. Hinaptinqa ña qispisqaña kaptinqa harinallaña rikaw, hinaptinqa arichaykunqa riki. Kay minchallaw haykallapim kachkan 29, 29 está viernes. No, sábado, sábado. Sábado punchawta ariykuchkanqaku. Ya chaymantaqa chay yaku huntachinaña chay quchaman riki. Chay quchamanta riki mikunqaku seguramente uku lawpi kaqkuna upyanqaku niymanchá mikunqakuchu. Upyanqaku chay uray lawpi kaqkuna riki. Chay cercanpi kaqkunapas tarpu imanqakupas imataya ruwanqaku chay yakuwan Porque chaymantami kay Pallqamanta yakuqa kunan hamunqa hasta kay Quinuakama wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantaña hamunqa Quinuakama. Y Quinuamanta kay wak llaqtakuna kan chaykunaman seguramente chayanqa. Hasta Wari chaykama o hasta Pacaycasapas quizá chayaramunqapas riki achka yaku kaspaqa imaynaya. O imapaq servikunqa riki chay yaku. Porque huchallata ruwachirqaku riki. Haykapacha ninsi chay hucha ruwasqanku chay represa Pallqa. Casi a presupuesto de 21 a casi 50 millones de soles. 21 millonesllas kasqa presupuestasqa chay proyecto qallariypiqa. Y kunanqa 50 millones de soles nisqanñas cuestakullan. Chaynawan tukurachinku. Hayka pichqa kuti rikaw 5 o 500% ninkuchu tukuypiqa. Bueno, ari arichaykuchunqa funcionachun chay hatun qucha riki wak Pallqa lawpi. Chayñataq kay willakuy último minuto tayta Alberto Fujimori, patronnikichik, jefekichik, señores fujimoristas, yaqalla wañuy patanpi tarikullachkan. UCI nisqanpis tarikuchkan, unidad de cuidados intensivos, chaypis operanqaku. Incluso operachkanku, mana operanqaku, sino operachkanku. Haykapi tukunqaku, astawanqa chakintas pakirukunman kasqa, chaynataq umantapas takarukunman kasqa nichkan rika. Wasillanpi wichiykurqa wawqillaykuna panillaykuna tuta, hinaspa chay pakirukun riki urmaruspa. Y chayrayku riki aparunku clínicaman riki, clínica local nichkanmi rika. Mana cualquier clínicamanchu apankuqa, sino aklasqanku clínicamanraqmi riki. Chaynataq riki kay mama Keiko Fujimori nichkan riki arí taytayta aparunkuñam mana allin kayninmanta hospitalman, chaypim operamuchkankuña, qawan qawanña kachkaniku nispa willakaramunña riki kay churin Keiko Fujimori. Pas afectachkantaq nichkan, no? No sé. Imayna haykayna, quizás tayta Alberto Fujimori ancha runapa ñakayninwan sufrimunqapas. A ver, ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari kay programallanchikpi. Ma rimari wawqichallay panchallay, ma rimari kay programallanchikpi. Alberto Fujimorimanta nispaqa riki kay corte de Chile autorizaykamunñamiki chay extradición nisqan yapaykunankupaq rika. Chay preocupacionkunawanchiki urma imaraq wasinpi chay pakirukun riki. Chaynataq kay tayta Pedro Castillo paymantapas rimachaykusunchik aschallata. Paysi afiliakurun kay partido político Todos con el Pueblo o Todo con el Pueblo chayna partido kachkan, chaymansi afiliakurunña. Kunan riku afiliakuna pallaykuna afiliación de partido político antes del 15 de julio, fecha en que vence el plazo para afiliación. Hasta de 15 de julio kamas afiliakuna riki sichun candidato riyta munanki piwanpas maywanpas hinaspaqa. Así que señores candidatos qillqakuchkaychikña rikaw. Tayta Pedro Castillopas ña afiliakurunña partido políticoman. Partido Todo con el Pueblo nisqanman. Chayñataq último willakuy tukupachaykunanchikpaq tayta Daniel Urresti paypas uchku wasipim tiyarayachkan rikaw. 12 wata tiyarinanpaq yacharun riki Quchapampa, Quchapampa nichkani. Yacharun riki wawqillaykuna pallaykuna kay politikunchikkuna kayna imapas kasunku kaptinqa apelación, suspensión chaykuna presentayta rikaw. Y chaytas presentarunman kasqa kay tayta Daniel Urresti porque payqa riki kachkan uchku wasipi riki chiqaptapunipas kay Miguel Castro Castro nisqanpi. Astawanqa riki runa masillanchik tayta Hugo Bustíos wañuchisqanmanta Paymi wañuchirqa ninmi ayllukuna riki, aunque payqa mana nispa negakuchkanqa, pero igual ña sentenciarunkuña. Pay kaptinpas o mana pay kaptinpas ya sentenciasqaña riki. Pero ayllukuna nichkan manam chayllachu riki. Siempre riki, manam chayllachu nispa. Achachallawya. Pero chaynaqa nichkanqanchik kay improcedente nisqanta riki, chay suspensión de pena nisqanta presentakusqanta niykurun kay Congreso, kay, a ver, Poder Judicial, Congreso tumpachkani. Poder Judicial wawqillaykuna pallaykuna. Poder Judicial niykurun riki manam nispa. En fin, chaynama kay justicia riki atiyisapakuna chayna qullqinkumi napikuykuspanku ya kayna presentanku riki ama uchku wasipi tiyarayanankupaq. Y lluqsimunku wakiqkunaqa como Keiko Fujimori lluqsiramun, Ollanta lluqsiramun wakiqkunapas. Bien, con eso ripuchakusunchik paschakusunchikña. Huk hamuq punchawkamaña o paqarinkamaña. Wawqichallay, panichallay.